2026 ning February shata 12 ya lamu kap shata maga ta shata si 5 ya shana na Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana sa wa sa na re. KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpawng ni nga ai Waimaw hpyen man maga de Sit Commission dap hte Pyithu Sit Hpyen Hpawng ni pawng hpawm nna htu shadut htim lung wa ai majaw, gasat galam majan laja nga ai lam na chye lu ai re. February shata 12 ya jahpawt kaw na Sit Commission dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpawng ni, N-gun La Ba hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpawng ni nga ai Wa Shawng, Maina lapran na Lungu Sun de htim gasat lung wa ai majaw, gasat galam majan laja nga ai re. Gasat galam majan byin ai shara de, Myitkyina Ma Pa Hka Sit Commission dap kaw nna mung, laknak kaba gap gasat karum ai lam ni nga ai re. Majan na majaw mung shawa hkra hkala ai lam nga n nga hpe gaw, matut sagawn nga dingyang re. Namti kaw hpaw da ai Wunpawng shanan Chyum sharin dabang hta malu masha hte tsi mawan ra kadawn nga ai lam, dabang lit nga salang ni tsun shana wa ai re. Wunpawng shanan Chyum sharin dabang hta Sa Chyaru Kani Namhpam hte Madadawng tsi dinglai lusha ai ni hpe dawn jasan ya ai sha n-ga, kanbau lata hpaji, hkai rim hpaji hte chye ging chye mai ai hpaji ni hpe sharin achyin let dawn jasan ya nga ai dabang langai rai nna, hpaw shabawn ai gaw shi ning ladu hkrum sai re. Ndai dabang hta sa du dawn jasan la ai ni hpe, shata mi hta lusha manu tsi manu a matu, Myen gumhpraw san 25,000 hta kahkyin ai rai tim, law malawng n lu bang ai sha n-ga, malu masha tsi mawan ni karum madi shadaw la na matu mung, Wunpawng shanan Chyum sharin dabang na lit nga ai sara langai gaw tsun hpyi shawn wa ai lam nga ai re. Dabang hpaw ai shi ning laman hta masat yan 35 du hkra, hpaw sharin ya lu sai rai nna, Kani Namhpam lusha ai ni, marai 900 jan hpe Karai mungga Chyum laika sharin ya nna, Kani Namhpam dawn jasan ya lu sai lam, dabang komiti ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Sit Commission dap a nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, Magway hte Chin mung ginra ni hta February shata 10 ya lani mi hta sha, mung shawa marai 12 asak si sum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Mandalay ginra Mogaung myu kata, ginra makawp hpyen hpawng ni hte Sit Commission hpyen hpawng ni gasat poi laja nga ai re. Bago ginra Nattalin myu kata na mare ni hta Sit Commission dap kawn, nbungli bawm ading ding jahkrat gasat ai lam nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Depayin myu Bauhthan mare kata hta, gasat poi byin ai lam n nga rai tim, Sit Commission dap ni kawn, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta wan hkru hten za hkrum ai lam law law nga sai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana ya ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.